Hoera! Mien vrouw haet mich papa gemaak! Jao, en es se dan oeteindelik toch de bevestiging höbs det se zwanger bès, wils se 't mit de ganse wereld deile, hè? Dus weej direk nao ós mam. Kóm, zaet pap, dao mótte we op drinke. Hie, zaet 'r taenge de vrouw, drink dich ouch e fleske. Nae, zaet de vrouw, tijdens de zwangerschap geine alcohol. Mer dao bön ich d'r vanmörge achter gekómme, men maag bès alcohol drinke. Allein dien vrouw neet. Oh, midde in de gang geit weer ein persbericht de deur oet. Zaet mien vrouw: aan de kantj, wiek dich, ich veul weer ein weesgegroet, Maria, kóm d'roet. Ich zèk: jao, ich zèk, mer zoe gaon we 'm neet numme. Wiezoe, zaet de verloskundige, höbs se dan lever jónge? Ich zèk: nou, ich zèk, es ich moch keze, leefs eine Jägermeister, hè. Jao, want ich zèk nog, ich zèk, kinne we neet baeter direk euverstappe tot de keizersnee? Ich zèk, ich höb hure zègke, det is ein openbaring. Jao, precies. De spanning waas te snieje. Keizersnee, zaet mien vrouw, dao waert neet in mich gesneje. Ich zèk: mer sjat, ich zèk, kóm op. Dao bès se toch zoe aan gehech. Ich zèk, en es d'r e jungske oetkump, dan numme we 'm Jaap. Jao, mien vrouw kós d'r neet mit lache. Nae, nae, op det moment daal je niks in. Mer eindelik, dao waas 'r dan. En ich moch de navelstreng aafknippe. Stèlt trouwens hiel niks veur, huur. Is net of det se 'ne fietsebandj doorknips. Sjien ich gezag te höbbe wie det ich weer biekwoom. Oh. Jao, en es se dan oeteindelik dien eige vleis en blood in de erm kins numme. Sorry, ich zit d'r weer vol van. Jao, dan bès se alle ellende vergaete. Jao, doe sleis toch ein nach euver, hè?